gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Matv^taai Sou da'2 zaang da'1 yiemc taux 12 yiemc. Matthew chapter 2, verse 1 to 12. Ih hnoi nyei hoc-dauh Janx nyei waac gorngv The Wisdom of the Wise Men. Cong-mengh mienh nyei cong-mengh. Cong-mengh mienh nyei cong-mengh oc. Liuz nor, naaiv jienv nyei ndaangc mbuo doqc Ging-Sou mbuo zuqc mangc taux naaic oc. Mv deix naaiv dongh mbuo ih hnoi hoqc nyei Ging-Sou naaic, mbuo buatc oc, Yesu yiem biauv mi'aqv. Maaih eix leiz gorngv Yesu ninh gauh hlo deix mi'aqv. Mv deix cong-mengh nyei mienh fai domh fin-saeng nyei mienh daaih mangc Yesu ziangh hoc naaic, Yesu mv zeiz yiem wuov maaz-zoh mi'aqv. Yesu mv zeiz yiem wuov maaz-laanh mi'aqv. Liuz Yesu ninh nzuonx taux biauv mi'aqv. Maaih eix leiz gorngv ziangh hoc jiex camv norm hlaax nyeic jiex daaih aqv. Maaih deix zuqc gorngv deix baav duqv 1 hnyangx mingh lorz 2 hnyangx nyei ziangh hoc. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Yesu ninh jiex gaatv nyei ziangh hoc mi'aqv. Maa^li^yaa mingh saax uix liuz ziangh hoc jiex mi'aqv. Ninh mbuo yaac ei jienv Ziouv nyei leiz dorh ninh maaih ziec nyei ga'naaiv fongc horc bun mi'aqv oc. Mv baac ninh mbuo dorh Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo dorh baeqc gopv mingh biux mengh gorngv ninh mbuo jiemc nyei ziangh hoc. Mv deix i hmuangv nor, yiem Lugaa Sou bun mbuo mangc taux da'2 zaang naaic, bun mbuo mangc taux ninh mbuo i hmuangv naaic gengh dangx donx dangx douh nyei mienh. Mv baac liuz mv deix dong bung mienh, domh fin-saeng fai mv deix cong-mengh nyei mienh oc, daaih taux mangc taux ninh mbuo, liuz daaih taux fongc horc nyei jauv. Weic haaix nyungc yie gorngv taux jiez gorn gorngv taux bun mbuo muangx taux naaiv oc? Weic zuqc ih hnoi mbuo zoux haaix nyungc oc, gorngv taux hoqc taux gorngv cong-mengh mienh nyei cong-mengh. Liuz mbuo mangc muonc deix Ging-Sou, liuz mbuo juangc jienv doqc liuz oc, liuz nor mbuo se daaih mangc muonc deix Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv zoux hungh diex. Nqa'haav maaih deix samx heix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh naaic gaax, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung ziouc daaih baaix ninh. Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac, ninh ziouc hnyouv maiv henh yietc deix. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh yietc zungv yaac hnyouv maiv henh nzengc. Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev, Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aah! Yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem meih naaic cuotv daaih dorh yie nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Naaiv Mai^gaa oc, Mikaa Sou da'5 zaang da'2 yiemc, 320 hnyangx ziangh hoc, douc waac mienh gorngv ziangx oc, maaih dauh mienh oix cuotv seix daaih yiem naaiv. Liuz ih zanc cuotv daaih doix jienv hnangv nor, weic zuqc mv deix cong-mengh nyei mienh ninh mbuo zaah taux loz-ngaengc waac, ninh mbuo hiuv duqv naaic. Helotv ziouc heuc wuov deix samx heix nyei domh fin-saeng fai gorngv cong-mengh nyei mienh. Mbuo mienh nyei waac gorngv samx heix domh fin-saeng, mv baac Janx waac gorngv cong-mengh nyei mienh, bingx jienv longx-longx nyei naaic gaax wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih. Naaic liuz Helotv ziouc mbuox ninh mbuo mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv, longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv. Lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Mbuo mangc gaax ninh fiem-fingx ninh hnyouv gengh hnangv nor fai oc. Aav dangh mbuo doqc jienv mingh mbuo hiuv duqv. Muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng fai cong-mengh nyei mienh ziouc cuotv jauv mingh aqv. Zinh ndaangc yiem dong bung buatc wuov norm hleix mingh ndaangc ninh mbuo, mingh taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic ziouc dingh jienv wuov. Domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Bieqc biauv mingh buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Mbuo buatc duqv cing oc, baaix fu'jueiv mv zeiz baaix ninh maa. Hnangv ih zanc mbuo buatc maaih deix mienh ninh mbuo zaangc pien wuov deix oc, ninh mbuo liemh ninh maa zaangc wuov deix hnangv nor. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, ninh mbuo zaangc, ninh mbuo baaix wuov dauh fu'jueiv. Liuz ninh mbuo oc, mv daan gorngv ninh mbuo baaix hnangv, ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh. Maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-zung heuc mux yorc caux frankincense oc, myrrh caux frankincense, mbuo mienh waac heuc mux yorc nor. Yie mv hiuv duqv heuc haaix nyungc, mv hiuv. Mv baac Tin-Hungh bov mbeix mbuox wuov deix domh fin-saeng, maiv dungx nzuonx Helotv wuov. Ninh mbuo ziouc yangh ganh diuh jauv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Naaiv bun mbuo mangc taux hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh ceix ninh nyei Dorn, bun ninh Dorn njiec daaih weic njoux mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, meih nyei en zingh gengh hlo haic. Yie mbuo gorngv zaaic, hnamv zaaic, waac mv maaih hnoi haih gorngv duqv gaux gorngv laengz zingh meih. Weic zuqc meih hnamv haic lungh ndiev mienh, meih bun meih nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, guangc jienv ninh nyei njang-laangc, siev jienv ninh nyei njang-laangc njiec daaih benx dauh baamh mienh. Oix zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic weic yie mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi ninh panh nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx. weic tengx yie mbuo zoux mbu'ndongx mienh, Zaangc Diex. Ninh liuc leiz ziangx dorngx yie mbuo tin-dorngh, zuov jienv maaih hnoi aengx daaih dorh yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo hnamv zaaic naaic. Mv baac yie mbuo laengz zingh meih zoux nyei, Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei en-zingh, laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, weic ninh zuqc daic, yie mbuo haih duqv ziangh jienv weic meih. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei waac, zipv duqv gorngv jaaix haic, bun yie mbuo haih zuotc mv deix cong-mengh mienh nyei cong-mengh, Zaangc Diex. Weic zuqc ninh mbuo maaih cong-mengh, maaih cong-mengh nyei mbiuv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo mingh nyei, ninh mbuo gorngv nyei, nyungc-nyungc ninh mbuo nyei maengc mbiuv taux gorngv ninh mbuo benx cong-mengh nyei mienh, cong-mengh dongh Ziouv bun daaih nyei cong-mengh. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yaac laengz zingh, laengz zingh, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo haih duqv gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc meih. Zaangc Diex, naaiv benx lengc nyei ziangh hoc, benx lengc jeiv ziangh hoc. Mv zeiz ca'bouc yie mbuo taux naaiv daaih. Ih ndorm lengc jeiv Ziouv ken yie mbuo nzuonx daaih yiem naaiv, bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv jienv, bun yie mbuo haih zueiz jienv naaiv haiz Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh yiem naaiv, Zaangc Diex, deix baav ninh mbuo hnyouv maaih ziex nyungc kuonx jienv ninh mbuo hnyouv, maaih deix mv henh, maaih deix maaih nzauh jauv, maaih deix maaih baengc nyei jauv, maaih ziex nyungc kuonx taux ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, mv gunv maaih haaix nyungc, Zaangc Diex, ninh mbuo haih lorz duqv orn-lorqc, haih lorz duqv baengh orn yiem Ziouv Yesu Giduc, Zaangc Diex. Weic zuqc kungx yiem Yesu Giduc hnangv bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Kungx yiem Yesu Giduc hnangv bun yie mbuo maaih lamh kaux dorngx. Kungx yiem Yesu Giduc hnangv bun yie mbuo gengh haih hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc se haaix nyungc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh jienv nyei nzuih bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, gorngv ei jienv Ziouv nyei waac, weic zuqc bun Ziouv nyei mienh haih haiz daaih, bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun ninh mbuo haih zuangv jienv Ziouv camv jienv mingh, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv cong-mengh mienh nyei cong-mengh. Mbuo mienh nyei Ging-Sou gorngv taux gorngv samx heix nyei domh fin-saeng. Janx nyei waac the wise men. Yiem dong bung daaih lorz Yesu oc, Janx nyei waac naaiv, mv deix naaiv weic zuqc ninh mbuo Janx nyei waac gorngv heuc guai nyei mienh. Weic haaix nyungc oc, ninh mbuo benx cong-mengh nyei mienh oc. Cong-mengh nyei mienh ninh mbuo daaih lorz Yesu. Yiem ninh mbuo deic-bung naaic ninh mbuo zoux jien, zoux hlo nyei mienh, zoux guai nyei mienh. Zoux hungh zoux guai nyei ziex nyungc nyei oc, zoux hungh zoux zungx zoux guai nyei mienh, benx nyei mienh. Mv baac benx ninh mbuo yaac zaah Tin-Hungh nyei waac mienh, zaah Ging-Sou. Mbuo heuc ninh mbuo zoux cong-mengh nyei mienh fai domh fin-saeng oc, weic zuqc ninh mbuo maaih cong-mengh nyei mienh. Ninh mbuo zoux haaix nyungc maaih cong-mengh oc? Weic zuqc ninh mbuo ginv duqv zuqc. Cong-mengh naaic ginv duqv zuqc nyei, ginv duqv zuqc, ginv duqv horpc dongh ninh mbuo hiuv nyei. Maaih camv nyei mienh oc, ninh mbuo hiuv duqv. Hiuv duqv naaic mv gaux oc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei, maaih camv naaic ninh mbuo maaih accumulation of fact, Janx nyei waac gorngv ninh mbuo maaih hiuv nyei jauv camv gorx. Maaih ziex dauh mienh naaic ninh mbuo doqc sou yaac hlang, kauv hoqc jauv guai, haaix nyungc haih hiuv oc. Hiuv duqv naaic mv zeiz gorngv cong-mengh nyei jauv. Cong-mengh naaic haih dorh duqv ninh mbuo hiuv duqv nyei jauv daaih dorh mingh longc duqv horpc. Weic naaiv oc, wuov nyungc naaic hiuv naaic jienv oc, bun mbuo taux naaic. Mv deix mienh naaic ninh mbuo zaah douc waac nyei mienh, ninh mbuo zaah taux Mikaa yiem wuov loz-ngaengc waac fiev 320 hnyangx ziangh hoc ninh mbuo zaah liuz, buatc ninh gorngv taux gorngv maaih dauh Tin-Hungh oc bun dauh ninh nyei Dorn njiec daaih doz benx dauh baamh mienh. Ninh mbuo zaah taux naaic hiuv duqv loz-ngaengc waac hnangv nor gorngv liuz, 300 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo buatc Ging-Sou hnangv nor fiev cuotv liuz oc, ninh mbuo mangc liuz, ninh mbuo hiuv duqv zien oc, liuz ninh mbuo ziouc ei jienv zoux. Weic zuqc ninh mbuo daaih naaic mv zeiz hungh hec nyei go aqv, ninh mbuo mingh naaic go nyei mingh lorz Yesu naaic. Siev jienv ninh mbuo hungh hec dorngx, siev jienv ninh mbuo deic-bung, siev jienv ziex nyungc mingh lorz. Mv baac yie bun mbuo mangc taux maaih buo diuh benx biux fai gorngv buo nyungc benx biux mengh gorngv ninh mbuo naaic benx maaih cong-mengh nyei mienh. Weic zuqc da'yietv nyungc ninh mbuo benx maaih cong-mengh mienh, ninh mbuo lorz njoux Ziouv. Da'nyeic nyungc ninh mbuo maaih cong-mengh nyei mienh, ninh mbuo dorh jaaix jiex nyei ga'naaiv daaih fongc horc Ziouv. Da'faam nyungc ninh mbuo benx maaih cong-mengh nyei mienh, ninh mbuo gan fai ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac, lorz Ziouv. Ziouv mbuox ninh mbuo hnangv nor nzuonx, ninh mbuo gengh hnangv nor nzuonx. Ziouv mbuox ninh mbuo hnangv nor daaih, ninh mbuo gengh hnangv nor daaih, buatc heix dorh jienv ninh mbuo. Ninh mbuo benx cong-mengh nyei mienh hnangv nor buo nyungc nor, mbuo mouz laanh mienh yaac haih zuotc mv deix cong-mengh nyei mienh. Yiem mbuo maengc aqv, yiem norm Christmas naaiv mbuo haih zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Weic zuqc hnyouv mv deix domh fin-saeng fai mv deix cong-mengh nyei mienh naaic, ninh mbuo ginv, ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo ginv nyei, ninh mbuo zoux nyei zuqc, liuz mbuo haih zuotc jienv ninh mbuo zoux. Ninh mbuo hnangv nor zoux oc, da'yietv oc, ninh mbuo longc nzengc ninh mbuo hnyouv lorz Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh lorz ziouc buatc. Longc nzengc hnyouv lorz ziouc buatc. Mbuo gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei fai? Mbuo hnamv taux norm ziangh hoc naaiv, yie gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei fai? Mv zeiz gorngv lorz deix hnangv nyei. Gengh maaih hnyouv, gengh longc nzengc hnyouv lorz. Yie mv hiuv duqv mbuo fai oc, mv baac nzunc baav mbuo hnangv mbuo lorz haaix nyungc fai oc, mbuo hiuv duqv yiem haaix nyei, mv baac hnamv cuotv oc, mbuo gengh lorz nzengc aqv. Lorz gorngv nqorngv siangx jorm nyei wuov nyungc lorz. Mv baac naaic aengx gauh ndo jiex naaic lorz. Mbuo gengh longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh, lorz taux buatc ninh. Mv daan hnangv, ninh mbuo haih, ninh mbuo bun jaaix jiex nyei zingh nyeic Yesu Giduc. Ninh mbuo dorh jaaix jiex nyei ga'naaiv daaih fongc horc dongh ninh mbuo maaih nyei jaaix jiex nyei ninh mbuo bun. Mbuo ni oc, mbuo haih bun jaaix jiex nyei mbuo nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh nyei fai? Da'nyeic gorngv mbuox mbuo haaix nyungc jaaix jiex mbuo haih bun Tin-Hungh. Mbuo yaac haih zorqv mbuo ganh oc, hnangv Ging-Sou ninh gorngv zorqv mbuo ganh fongc horc Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv mv baac maaih maengc nyei ga'naaiv, benx jaaix nyei ga'naaiv bun taux Tin-Hungh oc. Liuz nqa'haav laai buo nyungc, mbuo haih gan jienv ninh, haih ei jienv ninh, haih muangx Ziouv nyei waac hnangv ninh mbuo nor. Mv gunv gorngv Tin-Hungh longc heix dorh ninh mbuo fai, Tin-Hungh longc mbeix nyei jauv mbuox ninh mbuo fai oc, zinh ndaangc mv maaih Ging-Sou Tin-Hungh longc ziex nyungc nyei. Ih zanc Tin-Hungh maaih Ging-Sou dorh, Tin-Hungh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih dorh mbuo. Mbuo mv zuqc longc naaic, Tin-Hungh mv zeiz longc diuh nyungc oc, mv baac Tin-Hungh longc ninh nyei waac dongh gaux fiev yiem Ging-Sou, longc ninh nyei waac dorh mbuo. Mbuo ei jienv ninh nyei waac yietc mou yietc setv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor ei jienv nyei fai? Mbuo mv hiuv duqv camv taux mv deix cong-mengh nyei mienh, mv deix domh fin-saeng oc. Mbuo mienh waac gorngv mbuo mv hiuv duqv camv taux ninh mbuo. Maaih mbu'ziex dauh mbuo yaac mv hiuv, yiem haaix norm gengh, yiem haaix norm gorn daaih mbuo yaac mv hiuv, haaix norm deic-bung daaih mbuo mv hiuv, hiuv duqv gorngv yiem dong bung daaih. Mbuo, ninh mbuo zoux nyei jauv mbuo mv nangc hiuv duqv, mv baac ninh mbuo zoux nyei oc, ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo nyei gorngv nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei, mbuo mbuo mangc duqv cing. Maaih buo nyungc zorng-zengx oc, bun cing gorngv ninh mbuo benx maaih cong-mengh nyei mienh. Weic naaiv oc, Ging-Sou se daaih gorngv heuc ninh mbuo benx cong-mengh nyei mienh. Weic zuqc cong-mengh nyei mienh oc, ninh mbuo lorz Yesu. Cong-mengh nyei mienh bun jaaix jiex nyungc Yesu. Cong-mengh nyei mienh gan jienv Yesu yiem ninh mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo mangc taux deix buo nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Da'yietv nyungc oc, the wise men seek God. Cong-mengh nyei mienh lorz Ziouv. Maaih cong nyei mienh naaic, ninh mbuo lorz Ziouv Yesu baaix fai buoqc zaangc. Yiem Matv^tai Sou 2 zaang 2 gorngv ninh mbuo naaic gaax, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv daaih, ziouc daaih baaix ninh. Maaih eix leiz gorngv mv deix mienh naaiv maaih cong-mengh nyei, weic zuqc ninh mbuo haih mangc duqv buatc ganh nyungc yiem gu'nguaaic lungh. Buatc mv norm hleix naaiv buatc mv hnangv zinh ndaangc wuov norm. Zinh ndaangc mv buatc jiex ziex nyungc oc, hleix naaic ninh mbuo zanc-zanc zaah mangc nyei, mv baac buatc norm hleix naaiv ganh nyungc haic, weic zuqc Tin-Hungh lengc jeiv zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc bun ninh mbuo zieqv duqv. Liuz ninh mbuo zaah taux Ging-Sou, ninh mbuo biux mengh gorngv taux gorngv doz benx dauh baamh mienh se dongh naaiv aqv. Mv norm hleix bun ninh mbuo buatc taux ninh, ninh mbuo lorz jienv mingh. Ninh mbuo lorz zoux haaix nyungc oc? Ninh mbuo mv zeiz gorngv lorz daaih oix mangc hnangv, ninh mbuo lorz daaih oix baaix ninh. Mbuo mienh waac gorngv baaix nor, mv baac benx buoqc zaangc nyei jauv, worship. Ninh mbuo lorz oix worship, oix daaih buoqc zaangc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh weic zuqc ninh puix duqv mbuo ceng hnangv mbuo baaux nzung nor, Tin-Hungh gengh puix duqv. Mv diuh nzung naaiv jienv bun mbuo, mbuo buatc taux zoux haaix nyungc gorngv taux gorngv lungh muonz yie buatc hleix cuotv daaih, yie jangx taux Yesu. Weic zuqc lungh, mbuo buatc hleix mbuo jangx taux ninh zeix daaih, jangx taux zeix daaih wuov dauh Ziouv. Lungh ndorm mbuo buatc mba'hnoi cuotv daaih, mbuo jangx taux Yesu weic zuqc ninh zeix daaih. Jangx duqv ninh zeix daaih wuov dauh oc, liuz mbuo haih zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, mv zeiz zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo mangc gu'nguaaic lungh zanc-zanc mangc jienv oc, liuz mv muonz naaiv buatc ganh nyungc haic nyei hleix, buatc mv buatc jiex nyei hleix, hiuv duqv yiem naaic. Liuz nzunc hnoi ninh mbuo siev jienv ninh mbuo nyei maengc, siev jienv ninh mbuo yietc guanh nyei mienh, siev jienv ninh mbuo deic-bung mingh lorz Yesu baaix. Mbuo hnamv taux gorngv mv daan gorngv mingh lorz baaix hnangv, mingh buatc liuz Yesu nzuonx mingh, ninh mbuo ndongc haaix zunh kuv fienx bun ninh mbuo deic-bung oc. Yiem Christmas ziangh hoc naaiv hnangv nor, mbuo haih hnangv deix cong-mengh nyei mienh nor, mbuo lorz Yesu baaix, lorz Yesu buoqc zaangc. Fai mbuo hnangv Helotv nor, lorz Yesu daix. Maaih i nzangc mienh hnangv nor, lorz Yesu daix weic zuqc hnangv nor, Matv^tai Sou 2 zaang 8 yiemc gorngv, Helotv ziouc mbuox ninh mbuo, mv deix mienh oc, ninh mbuo buatc hleix cuotv daaih, ninh mbuo yangh jienv jauv mingh taux norm mungv oc, Ye^lu^saa^lem. Liuz dauh hungh heuc Helotv, ninh zoux hungh doix zuqc ninh zoux hungh nyei ziangh hoc. Ninh naaic mv zeiz benx Janx-Iu oc, benx ganh fingx mienh, mv baac ninh duqv zoux hungh. Weic zuqc tengx ganh fingx mienh zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh oc. Liuz haiz mienh daaih taux lorz gorngv, Ov, zien hungh wuov dauh cuotv seix yiem haaix? Ninh hnyouv gengh mv henh yaac, weic zuqc ninh zoux hungh ninh hnyouv mv henh nor, haaix dauh tengx ninh zoux gong mienh yaac mv henh. Mv baac ninh zungv hiuv duqv oc, liuz ninh naaic yietc zungv heuc wuov ninh mbuo Faa^li^si Mienh, Saa^ndu^si Mienh, heuc yietc zungv njaaux leiz fin-saeng ziex dauh I^saa^laa^en Mienh daaih taux naaic gaax, Mbuo nyei sou fiev jienv yiem loz-ngaengc waac naaic, njoux Ziouv haaix zanc cuotv seix, cuotv seix yiem haaix? Liuz ninh mbuo gorngv taux gorngv cuotv seix yiem Mbetc^le^hem. Mv baac ninh hnyouv hiuv duqv gorngv ninh mv zeiz gorngv ninh oix mingh lorz buoqc zaangc. Mv baac ninh hnyouv ninh hnamv ninh gorngv, Yie oix lorz mingh daix. Ninh gorngv mbuox wuov deix cong-mengh mienh, ninh gorngv, Mbuo mingh lorz buatc ninh liuz, nzuonx daaih mbuox yie, yie yaac mingh baaix ninh. Mv baac yiem ninh hnyouv ninh hnamv jienv gorngv ninh hiuv duqv yiem haaix nor ninh mingh daix oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, weic zuqc nqa'haav oc, Tin-Hungh mbuox mv deix dong bung daaih nyei cong-mengh mienh gorngv, Ov, mv duqv nzuonx mbuox Helotv. Meih buatc liuz Yesu mv duqv nzuonx oc, nzuonx nor, naaiv dangh ninh daaih daix Yesu aqv. Liuz ninh mbuo yangh ganh diuh jauv nzuonx liuz, Helotv qiex jiez gorngv, yiem Matv^taai Sou 2 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Helotv Hungh duqv hiuv duqv wuov deix domh fin-saeng oc nduov ninh, fai gorngv ganh yangh ganh diuh jauv nzuonx mi'aqv. Weic zuqc deix domh fin-saeng mienh fai cong-mengh nyei mienh ei jienv Ziouv nyei waac, muangx jienv Ziouv nyei waac, yangh ganh diuh jauv nzuonx liuz, wuov zuqc hnoi ninh qiex jiez haic oc. Helotv hnangv naaiv nor oc, ninh hnangv naaiv qiex jiez haic. Liuz ninh ziouc mingh huin gormx i nzuonx wuov deix dorngx oc, yietc zungv naaic 2 hnyangx ga'ndiev maengx nyei gu'nguaaz naaic, Helotv hnangv naaiv nor oc, daix naaiv deix fu'jueiv. Ei jienv ninh samx heix dong bung fin-saeng mienh buatc nyei cuotv daaih. Ninh gorngv, O, yie mbuo oc, weic naaiv Yesu yiem wuov biauv naaic ninh gox deix aqv. 1 hnyangx mingh lorz 2 hnyangx nyei ziangh hoc, liuz mv deix dong bung cong-mengh nyei mienh naaic, ninh mbuo daaih go nyei, ninh mbuo yiem ganh norm bung daaih taux lorz Yesu baaix, daaih taux Yesu yiem biauv. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo buatc liuz Yesu, ninh mbuo buoqc zaangc liuz, ninh mbuo fongc horc liuz, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo yangh ganh diuh jauv nzuonx. Ninh mbuo nzuonx liuz, mv dauh hungh yiem Helotv oc, ninh qiex jiez haic, nqemh wuov deix mv mbuox ninh oc, liuz 2 hnyangx ga'ndiev maengx nyei oc, ninh daix nzengc weic zuqc mv deix samx heix nyei fin-saeng fai mv deix domh cong-mengh nyei mienh, ninh mbuo buatc taux gorngv heix hnangv nor cuotv daaih, ninh mbuo daaih lorz. Liuz wuov zuqc hnoi ninh daix nzengc mv deix oc. Helotv zoux nyei sic naaic yietc mouh yietc setv doix-dekc taux cong-mengh mienh nyei. Cong-mengh mienh yiem go nyei dong bung daaih taux lorz Yesu, lorz Yesu buoqc zaangc. Helotv oc, yiem fatv nyei lorz Yesu daaih daix. Ninh mbuo zoux nyei sic naaic hnangv nor. Dong bung daaih nyei cong-mengh mienh ninh mbuo a'hneiv haic duqv buatc taux gorngv doz benx dauh baamh mienh yiem go daaih lorz baaix. Helotv oc, haiz taux gorngv doz benx dauh baamh mienh, ninh mbuo siang-hungh cuotv oc. Helotv muangx haiz mv deix waac ninh ziouc hnyouv mv henh. Yiem Matv^taai Sou 2 zaang 3 yiemc mbuo buatc nyei i nyungc mienh, buatc hiuv duqv taux Yesu cuotv seix a'hneiv, hiuv duqv taux Yesu cuotv seix oc, oix lorz qangx daix, hiuv duqv taux Yesu cuotv seix mv daaih gorngv a'hneiv oix buoqc zaangc, hiuv duqv taux Yesu cuotv seix hnyouv mv henh. Naaiv mbuo mangc duqv cing, mbuo mangc taux wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo lorz Yesu naaic, dongh zinh ndaangc mbuo sienx Yesu ziangh hoc naaic, mbuo lorz Yesu naaic weic haaix nyungc? Mbuo lorz Yesu oc, mbuo naaic hnangv wuov dong bung nyei cong-mengh mienh, lorz daaih weic mbuo buoqc zaangc fai? Fai hnangv Helotv Hungh oc, Helotv Hungh naaic ninh lorz daaih for ninh nyei selfish ambition, ninh ganh nyei eix, ninh ganh oix nyei. Mbuo longc nzengc hnyouv lorz nyei fai? Fai gorngv hnangv mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo daaih goiv sienx hnangv fai mbuo gengh longc nzengc hnyouv sienx daaih gengh oix lorz Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv sienx Tin-Hungh daaih gengh maaih hnyouv lorz naaic hnangv gu'nguaaz nor. Coqv cuotv seix daaih gu'nguaaz, mbuo buatc maaih camv dauh gu'nguaaz yiem mbuo naaiv oc. Hnangv coqv cuotv seix gu'nguaaz daaih nor, ninh mbuo oix hopv nyorx. Yietc hnoi hopv ziex nzunc nyei, ninh mbuo jaa hlo deix, jaa hlo jaa jaa hopv jienv mingh, jaa hlo haih hlo. Maaih hnyouv ngorc taux naaiv, mbuo maaih hnyouv ngorc taux yungz maengc nyei nyanc hopv, maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh, maaih hnyouv lorz taux Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh daaih dongh yie zaangc, mv dauh Tin-Hungh dongh ninh zeix yie daaih, dangh yie oix hiuv duqv ninh se hnangv haaix nor. Oix hoqc ceng ninh, oix hoqc buoqc zaangc ninh, oix hoqc lorz ninh, oix hoqc hiuv duqv ninh. Naaiv jienv nyei oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo sienx naaic, sienx Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc zeiz nyei oc. Fai sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh hnangv nor tengx yie. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc hnangv haaix, sienx Tin-Hungh daaih mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, fai gorngv sienx Tin-Hungh daaih naaic hnangv nor tengx duqv yie. Mbuo zuqc sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor tengx duqv nyei lingh wuonh, tengx duqv nyei lingh wuonh, tengx duqv nyei maengc. Wuov zanc mbuo naaic gaax mbuo ganh, mv daaih gorngv naaic gaax mbuo ganh oc, yie zoux haaix nyungc lorz Tin-Hungh naaic gaax mbuo ganh oc. Mbuo maaih hnyouv mv daaih gorngv hnangv deix mienh nor hoqc taux Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Mv deix dong bung cong-mengh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv maaih dauh mienh mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo doqc duqv zinh ndaangc fiev daaih yiem loz-ngaengc waac, Maigaa oc, Maigaa fiev daaih 320 hnyangx nyei ziangh hoc, ndaangc Yesu cuotv seix ziangh hoc, yiem loz-ngaengc waac ninh fiev daaih yiem Maigaa Sou 5 zaang 2 yiemc gorngv oc, oix maaih dauh oc Njoux Ziouv oix cuotv seix daaih. Ninh mbuo doqc taux naaic, ninh mbuo zaah taux loz-ngaengc waac liuz, ninh mbuo buatc norm heix cuotv daaih, ninh mbuo hiuv duqv naaic gengh ganh nyungc haic. Ninh mbuo hiuv Tin-Hungh hnangv nor mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh hnangv nor laauc yaangh bun ninh mbuo hiuv duqv aqv. Liuz ninh mbuo gengh maaih hnyouv lorz. Weic zuqc yiem Maigaa Sou 5 zaang 2 gorngv, yiem Yu^ndaa Deic-Bung oc, Mbetc^le^hem Mungv, yiem Yu^ndaa Deic-Bung naaic, domh zingh oc, ninh gorngv meih mbuo maiv zeiz faix nyei oc, mbuo naaic faix jiex nyei wuov deix. Naaiv mienh mv hiuv duqv taux mbuo, mbuo norm mungv naaiv zinh ndaangc naaiv benx hnangv ninh mbuo mangc mv jiex deic-bung oc, guangc la'fapv nyei deic-bung fai? Naaic mv benx haaix nyungc deic-bung oc, mv baac maaih dauh hungh oix cuotv seix daaih yiem naaic. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo zaah liuz ninh mbuo hiuv duqv. Mbuo daaih lorz Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv naaic hnangv naaiv haih lorz. Mbuo mv lorz naaic hnangv naaiv haih buatc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, jienv nyei bun mbuo hiuv gorngv taux hiuv duqv Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh naaic zuqc hiuv duqv oc, lorz nyei ziangh hoc za'gengh longc nzengc hnyouv lorz. Lorz duqv buatc dauh Ging-Sou ninh laengz jienv gorngv, se gorngv mbuo longc nzengc hnyouv lorz, mbuo ziouc buatc. Naaiv jienv yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo lorz Tin-Hungh naaic, Yiem mbuo nyei maengc oc, camv nyei mbuo nyei maengc mbuo buatc oc, maaih deix ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, maaih deix mbuo mv gengh ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc naaic, da'hnangv ziex nyungc mbuo lorz, buatc baac mv buatc baac, Tin-Hungh naaic ninh sienx liuz hnangv nor baac mv sienx baac, mv gengh maaih hnyouv gengh zunv dingc hnyouv lorz. Mv dauh Tin-Hungh naaiv dongh ninh zeix mbuo daaih, mbuo zuqc hnangv nor hiuv duqv ninh. Ninh njoux mbuo daaih, mbuo zuqc hiuv duqv ninh. Mbuo zuqc hnangv nor haih buoqc zaangc ninh. Yietc hnyangx yietc hnyangx nor, mbuo mangc fu'jueiv faix, yie gorngv fu'jueiv faix, yietc hnyangx yietc hnyangx fu'jueiv hlo jienv mingh. Nyei dorn ninh zanc naaiv lamh mbaengc yie, mbuo nyei dorn maaih ziex dauh gauh hlo mbuo mi'aqv. Yietc hnyangx nor mbuo nyei fu'jueiv hlo jienv mingh oc, yiem sin zaangc nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor mbuo zuqc yietc hnyangx nor mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc hlo jienv mingh yiem Tin-Hungh, yiem mbuo hiuv nyei jauv, yiem mbuo bungx hnyouv jauv, yiem mbuo kauv hoqc jauv, yiem taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo zuqc haih hlo jienv mingh. Se gorngv zeiz hnangv nor nor, mbuo benx mienh nyanv mienh mi'aqv. A'hnoi yie koi jienv sou mangc taux oc, liuz lungh ndiev mienh aiv jiex nyei mienh ndongc haaix hlang nor. Mbuo deix lungh ndiev mienh naaic, aiv jiex nyei mienh naaic, gauh aiv deix naaiv oc. Mbuo buatc borqv i kang naaic gauh aiv deix naaiv, yie naaiv taux naaiv hnangv, yie naaiv ga'ndiev taux naaiv hnangv. Zorqv mbuo mv sienx nor, mbuo mingh koi ninh mbuo sou daaih mangc lungh ndiev aiv jiex nyei mienh maah. Ninh mbuo hopv jienv naaic zueiz jienv ninh mbuo buoz naaic zungv mbaengc naaiv aiv gorqv. Lungh ndiev hlang jiex mienh naaic 8 feet gu'nguaaic, ninh mbuo taux daaih naaiv ninh mbuo m'nqorngv zungv haih zong zuqc ndau gu'nguaaic nyei. M'buonv sou naaic ninh mbuo mangc taux lungh ndiev mienh hnangv nyungc ganh nyungc gorngv nyungc wuov. Liuz mbuo mangc taux, mbuo mv gorngv taux nyanv nyei jauv, se gorngv mbuo mv haih hlo naaic. Fu'jueiv nor mbuo buatc nyei, yie jangx zuqc zinh ndaangc maaih deix mienh hopv nyorx, ziex ziepc hnyangx hopv nyorx, mbuo gorngv, O, dauh mienh nor, ih deix ninh maaih baengc fai ninh nyanv. Yie jangx zuqc, mv baac mbuo maaih ziex dauh, mbuo gox nzengc oc, mv baac mienh corc zuqc deix dengv uix mbuo. Mv zeiz maaih baengc nyei jauv oc, mienh zuqc zorc ndamv daaih uix mbuo. Yiem sienx fim nyei jauv, mienh corc ndamv daaih uix mbuo oc. Mbuo ganh mv haih nyanc, mv haih nyanc orv, mv haih nyanc hnaangx. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv se gorngv mbuo lorz naaic, mbuo lorz naaic mbuo zuqc haih hiuv duqv. Zien nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Ging-Sou ninh gorngv lorz nyei jauv naaic yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic. Tin-Hungh nyei waac ninh laengz jienv oc, se gorngv mbuo lorz ziouc buatc. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac ninh hnangv nor gorngv nor, mbuo zuqc mv lorz. Mbuo lorz ziouc buatc. Nor mbuo oix zuqc lorz. Se gorngv mbuo lorz, oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. So naaiv zien nyei mbuo nyei maengc nyei maaih ziex nyungc mbuo haih lorz nyei. Mv baac yietc nyungc lorz naaic mbuo zuqc lorz Tin-Hungh. Fai mbuo hnangv Helotv nor, mbuox mienh gorngv, O, meih mingh lorz Yesu. Lorz buatc daaih nzuonx daaih mbuox yie maah, deix baav yie mv baac maaih mienh camv hnangv nor, mbuo mingh sienx naaic, liuz nor deix hnoi yie mangc gaax. Mv baac ninh mbuo mv zeiz maaih hnyouv oc, weic zuqc ninh mbuo ganh oc, janx nyei waac hnangv Helotv Hungh nor, ninh selfish. Ninh lorz daaih wuov deix mienh mv nzuonx, ninh lorz qangx daix nzengc. Da'yietv oc, cong-mengh nyei mienh naaic ninh mbuo lorz Tin-Hungh. Maaih cong-mengh mienh naaic ninh mbuo lorz Tin-Hungh oc. Cong-mengh naaic mbiuv naaic ninh mbuo lorz. Hnangv yie gorngv oc, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo duqv nzengc nyungc-nyungc mv baac mbuo mv maaih Tin-Hungh oc, aqc yie bun mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc gengh kungx. Da'nyeic nyungc oc, cong-mengh nyei mienh ninh mbuo bun Tin-Hungh. The wise man give to God. Cong-mengh nyei mienh naaic hnangv nor fongc horc bun Tin-Hungh oc. Cong-mengh nyei mienh, mv deix wise man nor, da'nyeic nyungc naaic ninh mbuo, da'yietv jiex nyungc ninh mbuo bun naaic ninh mbuo fongc horc ninh mbuo ganh. Zorqv mbuo mangc Ging-Sou, yie doqc Ging-Sou mengh nyei nor, ninh mbuo hnangv nor, mv norm heix dorh jienv ninh mbuo taux mv norm biauv daaih. Da'yietv jiex nyungc oc, ninh mbuo mv zeiz dorh ga'naaiv bun Tin-Hungh, ninh mbuo dorh ninh mbuo ganh mingh bun Tin-Hungh. Da'yietv jiex nyungc ninh mbuo gorngv ninh mbuo bieqc biauv mingh, heix dingh jienv ninh mbuo taux Maa^li^yaa mbuo biauv mingh. Ninh mbuo bieqc biauv mingh oc, buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa yiem wuov, Maa^li^yaa yiem wuov, ninh mbuo ziouc gueic njiec baaix wuov dauh fu'jueiv. Da'yietv jiex nyungc oc, cong-mengh nyei mienh bun ninh mbuo ganh nyei maengc Tin-Hungh. Cong-mengh nyei mienh bun dongh nyungc-nyungc dongh jaaix jiex ninh mbuo nyei bun Tin-Hungh. Ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih maengc, ninh mbuo bun ninh mbuo maengc Tin-Hungh bun nzuonx. Naaiv naaic jienv nyei oc, naaiv naaic bun cing gorngv hnangv ih jaax mienh nor mbuo zaangc mbuo buatc nyei oc. Weic zuqc nyei nor Yesu naaic yietc nyungc kungx Yesu ganh puix duqv hnangv. So mbuo zaangc mbuo baaix naaic mbuo buatc ih zanc naaic maaih ziex nyungc mbuo buatc oc, mingh taux mbuo nyei deic-bung nor maaih ziex dauh, mbuo hiuv duqv haaix nyungc sienx zien, haaix nyungc sienx mv zien oc. Maaih deix mienh gorngv, O, haiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh maaih ziex nyungc, hnangv naaic hiuv duqv haaix nyungc zien, haaix nyungc mv zien oc. Hiuv duqv zien weic zuqc Ging-Sou nyei waac gorngv zien. Sortv dorngc Tin-Hungh waac, doix-dekc Tin-Hungh waac hiuv duqv naaic mv zien. Naaic daaih mv zuqc gorngv taux naaic hnangv nor nyei. Liuz ih jaax hnoi maaih camv nor jiu-baang ninh mbuo gorngv, O, mbuo yietc zungv daaih laanh hnamv laanh duqv mi'aqv. Mv oix ei zien leiz jauv. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo haaix nyungc zien. Mbuo mangc taux maaih mienh ninh mbuo zaangc Maa^li^yaa, dongh guanh mienh camv gorngv ih zanc ninh mbuo zaangc naaic hnangv nor. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo mengh nyei oc. Mv deix mienh, cong-mengh nyei mienh, ninh mbuo gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv, Yesu Giduc. Weic kungx Yesu Giduc hnangv doz benx dauh baamh mienh, weic zuqc Yesu Giduc njoux mbuo. Jiu-baang naaiv Yesu ganh liepc, naaiv se Tin-Hungh nyei jiu-baang. Kungx Yesu ganh hnangv haih njoux meih mbuo, kungx haih daic weic meih mbuo. Weic naaiv yiem naaiv jiu-baang nor, mv maaih haaix dauh gorngv dauh mienh nyei jiu-baang, mv haih gorngv kungx Yesu Giduc nyei jiu-baang hnangv. Kungx Yesu Giduc haih zuoqc mbuo, haih njoux mbuo hnangv nor. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic oc, yietc nyungc. Cong-mengh mienh da'yietv oc, fungx ninh mbuo ganh nyei maengc buoqc zaangc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo oix zuoqc cong-mengh nyei mienh oc, m'daaih hnangv wuov Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo oc, ninh ziouc tov mbuo zorqv mbuo ganh nyei maengc fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv mv baac maaih maengc nyei, fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, ninh mbuo fongc horc zingh nyeic, fongc horc ga'naaiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-zung heuc, ninh gorngv heuc myrrh caux frankincense. Zien-zien naaiv Janx-Kaeqv waac baac yie mv hiuv duqv naaic oc. Janx nyei waac heuc myrrh. Liuz bun mbuo mangc taux liuz m'deix eix leiz naaic buo nyungc, maaih buo nyungc eix leiz. Yie porv deix mengh deix bun mbuo mangc taux zoux haaix nyungc mv deix cong-mengh mienh fongc horc. Maaih camv nyei mbuo fongc horc hnangv Yesu ninh zueiz jienv wuov mangc oc. Maaih dauh mienh ninh zueiz jienv wuov mangc taux buatc mienh butv-zoih mienh taux daaih zorqv deix an, zorqv deix an, ninh mbuo maaih camv gorngv ninh mbuo an zoqc nyei hnangv nor an. Mv baac maaih dauh auv-guaav nor, ninh maaih i norm zinh hnangv naaic, ninh maaih nzengc naaic mi'aqv, ninh siev nyei fongc horc, nyungc-nyungc ninh maaih ninh siev jienv. Mv deix cong-mengh nyei mienh oc, ninh mbuo maaih nyei jaaix jiex nyungc ninh mbuo siev jienv fongc horc. Da'yietv nyungc jiem. Jiem naaic biux mengh gorngv jaaix jiex nyei duqv fongc horc. Yiem ninh mbuo deic-bung naaic hungh naaic meih fongc horc jiem oc. Maaih leiz gorngv ninh mbuo fongc horc ninh mbuo zieqv duqv Yesu Giduc naaic zoux ninh mbuo nyei hungh, gunv ninh mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv zoux hungh gunv lungh ndiev, ninh mbuo ganh zoux hungh yiem ninh mbuo deic-bung oc, mv baac ninh mbuo daaih taux zieqv duqv Yesu zoux hungh gunv ninh mbuo nyei maengc, gunv ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo bun jiem oc, zic duqv fongc horc nyei, bun hungh nyei ga'naaiv. Da'yietv nyungc ninh mbuo fongc horc jiem. Da'nyeic nyungc ninh mbuo bun oc, frankincense oc, frankincense. Naaiv se benx ndaang nyei yietc nyungc ga'naaiv oc, biux mengh taux gorngv maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh. Nyungc frankincense naaiv, nyungc ga'naaiv ndaang naaiv, yiem loz-ngaengc waac naaiv, ninh mbuo caux zorqv haaix fingx mienh, dongh mv fingx mienh ninh mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong oc, caux Tin-Hungh horpc nor, ninh mbuo buov nyungc ga'naaiv ndaang daaih congx faaux gu'nguaaic mingh, bun ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, yie mbuo maaih hnyouv oix zoux horpc meih. Yie mbuo maaih hnyouv oix buoqc zaangc meih. Yie mbuo oix maaih hnyouv fu-sux meih. Yie mbuo zieqv duqv meih. Frankincense naaiv nyungc ndaang naaiv benx hnangv nor fangx hnangv nor yiem loz-ngaengc waac bun taux ninh mbuo mangc taux. Liuz mv baac wuov myrrh wuov nyungc oc, myrrh fai meih gorngv heuc mù yorc fai, mù yorc fai zingh zungv haih gorngv oc. Mv baac naaiv nyungc myrrh naaiv benx yietc nyungc oc, nzatv daic mienh nyei ndie. Biux mengh gorngv yie mbuo zieqv duqv Ziouv aac. Mv daaih gorngv meih zoux yie mbuo nyei hungh yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo zieqv duqv gorngv oc, ndaang deix ga'naaiv yie mbuo maaih hnyouv oix ziec meih, oix fu-sux meih, maaih hnyouv oix caux meih zoux horpc. Mv baac mv deix ndie naaiv benx daic nyei ndie, benx nzatv mienh daic ndie. Mbuo jangx duqv haac, Yesu oc, ninh zuqc ding liuz ziepc nzaangc jaax, wuov deix sieqv dorn dorh jienv ndie mingh nzatv ninh wuov, oc, nzatv ninh hnangv nor. Liuz mv deix ndie naaiv nzatv daic mingh mienh nyei ndie sin oc, bun ninh mbuo mv zueiz. Maaih leiz gorngv ninh mbuo zieqv duqv gorngv, ninh mbuo zieqv duqv gorngv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh yiem naaiv, ninh oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh oix zuqc panh nangh daaih. Ninh mbuo zieqv duqv Yesu zoux nyei gong. Ninh mbuo nzatv daic mingh nyei mienh nyei ndie-ndaang oc, zoux bun nyungc-nyungc gorngv naaiv meih oix zoux nyei gong, yie mbuo zieqv duqv meih oix zoux nyei gong hnangv nor. Mv deix zungv zingh nyeic naaiv, weic zuqc haaix nyungc oc, mv deix zingh nyeic naaiv bun taux ninh mbuo, ninh mbuo jangx duqv oc, ninh mbuo benx dangx donx dangx douh nyei i dauh lunx nyei mienh. Liuz ninh mbuo fongc horc ninh mbuo zungv maiv haaix nyungc dorh. Se gorngv yiem ninh mbuo deic-bung naaic, se gorngv meih duqv dauh dorn nor, meih maaih nyei mienh nor meih fongc horc ba'gi yungh, dorh ba'gi yungh mingh fongc horc ziec Tin-Hungh. Se gorngv meih mv maaih nor meih dorh norqc oc mingh ziec duqv nyei. Liuz mbuo buatc ninh mbuo dorh norqc mingh ziec weic zuqc ninh mbuo benx dangx donx nyei mienh, dangx douh nyei mienh. Liuz mv deix oc, dong bung cong-mengh nyei mienh dorh ga'naaiv fongc horc naaiv tengx ninh mbuo haih maaic duqv mv deix ga'naaiv daaih, bun ninh mbuo haih biaux cuotv I^yipv Deic-Bung, dongh Helotv Hungh lorz qangx daix ninh mbuo nyei ziangh hoc. Zoux mbuo buatc Tin-Hungh naaic zanc-zanc liuc leiz ziangx taux ninh nyei mienh, liuc leiz ziangx dongh muangx ninh nyei mienh yiem ninh nyei maengc naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv yie fongc horc Tin-Hungh, yie sienx Tin-Hungh nor, yie zuqc fongc horc deix. Maaih deix ninh mbuo nzauh gorngv taux fongc horc nyei jauv oc. Mv baac Ging-Sou naaiv ninh njaaux taux mbuo, mbuo yietc nyungc mengh nyei oc, fongc horc benx buoqc zaangc naaic weic zuqc hnangv haaix nor? Ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo buoqc zaangc liuz Tin-Hungh, ninh mbuo gueic baaix liuz Tin-Hungh liuz ninh mbuo zorqv deix ga'naaiv bun liuz naaic benx hnangv nor, mv zeiz. Mv baac ninh mbuo fongc horc fai bun zingh nyeic Tin-Hungh, Yesu Giduc naaic, weic zuqc biux mengh taux ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Naaiv weic haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo a'hneiv, ninh mbuo laengz zingh. M'daaih hnangv mbuo nor, mbuo buatc yie mbuo bieqc gaengh daaih buatc maaih deix mienh bun ga'naaiv yie mbuo oc. Mbuo bun ga'naaiv mienh laengz zingh mienh zen lorqc, mbuo gorngv taux, O, yie hnamv meih, yie laengz zingh meih. Mv baac nongx nyei oc. Mv baac zorqv meih bun nyungc mangc taux nor, mienh jangx taux meih haaix zanc meih gorngv taux laengz zingh jauv. Hnangv nor yie mingh ndau mingh ndau mienh bun haaix nyungc ga'naaiv daaih nor, maaih deix ninh mbuo laaic duqv nongc hnangv ziqc jauv fai oc. Nor haaix zanc mbuo nongc taux kuaaiv ziqc jauv mbuo jangx taux, O, deix mienh bun daaih oc, mbuo laengz zingh. Mv daaih gorngv laengz zingh mbuo duqv naaic, laengz zingh Tin-Hungh weic deix mienh. So nyungc-nyungc naaic ninh mbuo zoux naaic horpc zuqc buoqc zaangc nyei, zien-zien buoqc zaangc naaic, oix zuqc maaih fongc horc nyei jauv. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo maaih fongc horc. Mv daan gorngv fongc horc da'yietv mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh liuz jaaix jiex dongh mbuo maaih nyei. Naaiv yietc jienv nyei mbuo nyei maengc oc, haih maaih hnyouv fongc horc bun. Naaiv yie mbuo muangx longx deix naaiv, weic zuqc naaiv naaic camv nyei oc. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv nor, mbuo bieqc hnyouv dorngc oc. Haih maaih hnyouv bun fai maaih hnyouv fongc horc bun oc. Mv baac se gorngv mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh nor, bun naaic, bun weic la'guaih bun hnangv, mv zeiz buoqc zaangc. Mv baac se gorngv meih benx buoqc zaangc nyei bun nor, se gorngv meih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, meih bun meih nyei maengc Tin-Hungh, fongc horc meih maengc bun Tin-Hungh, liuz fongc horc meih maaih nyei bun Tin-Hungh, mv gunv meih maaih haaix nyungc oc, i norm zinh fai meih bun ninh weic zuqc meih siev jienv oc, naaic benx buoqc zaangc nyei fongc horc. Mbuo muangx longx deix naaic oc. Maaih dauh mienh ninh naaic gaax yie, ninh gorngv, hnangv nor nor yie zuotc jienv dauh gux bun oc, i norm nyaanh zinh nor daaih gauh longx deix haah. Yie gorngv, se gorngv meih maaih deix i norm nyaanh zinh oc, norm daaih hnangv nor gauh longx jiex. Mv baac mv zeiz hnangv nor naaic, Yesu gorngv nyei leiz naaic siev nyei bun yiem mbuo nyei maengc naaic. Se gorngv mbuo zieqv duqv naaiv naaic hnangv nor, maaih dauh mienh oc, bun mbuo maaih maengc ziangh. Maaih dauh mienh oc, bun mbuo maaih qiex tauv. Maaih dauh mienh oc, hiuv duqv gorngv mbuo mingh ndortv deic nyuoqc, ninh aengx zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo hnangv haaix dau dongh nyungc mienh? Mbuo hnangv haaix dau dongh nyungc mienh oc? Yie zanc gorngv taux naaiv, yie jangx taux mbuo mienh oc, mbuo Iu-Mienh nyei janx-doic, maiv hiuv duqv mienh gox mienh, mingh mangc mienh gox mienh yiem mienh gox biauv oc. Ninh gorngv ninh tongx nimc mbuo Iu-Mienh. Yie gorngv zoux haaix nyungc? Ninh gorngv ninh zoux zunh doz mienh, ninh mangc mienh gox mienh yiem mienh gox biauv. Ninh gorngv mbuo mienh naaic camv nyei oc, cuotv liuz maaih baengc dongh haih goux deix naaic, dauh dauh mienh goux ninh mbuo domh mienh, weic biux mengh tongx nimc nyei jauv. Ninh mbuo Janx oc, ih zanc maaih mienh gox mienh nyei wuov, Janx nyei waac gorngv out of sight, out of mind. Mv buatc nor zoux mv jangx zuqc aqv, mv zuqc nzauh. Cuotv seix hnoi, siang-hnyangx Christmas mingh mangc duqv mi'aqv. Mv baac mbuo mienh hnangv nor. Mbuo mienh naaiv mbuo zieqv duqv weic zuqc mbuo nyei fingx hnangv nor. Se gorngv mbuo baamh mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh domh mienh yungz mbuo daaih. Die maa dorh mbuo, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix hiuv duqv haih dorh mv haih dorh, mv baac ninh mbuo dorh mbuo daaih. Nor mbuo hnangv nor haih zieqv duqv gorngv mbuo hnangv nor haih zoux bun ninh mbuo hnangv nor, hnangv nor zoux. Dongh ninh mbuo mv haih goux ninh mbuo ganh ziangh hoc naaic mbuo hnangv nor zoux. Mbuo horpc zuqc hnangv nor daaux nzuonx dongh haaix nyungc mbuo haih nyei oc. Mv gunv 10 hnyangx fai yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, zoqc zoqc domh mienh dorh mbuo 18 hnyangx oc. Yiem mbuo cuotv seix daaih hlo nzengc taux 18 hnyangx ndaangc mbuo mingh doqc sou coc naaic, domh mienh daaih uix nzengc mbuo zoux nzengc. Hnangv nor zoqc zoqc mbuo zuqc horpc zuqc winh zuqc 18. Ging-Sou ninh gorngv 18 hnyangx, Ging-Sou ninh gorngv taux mv gorngv hnyangx lorqc, mv baac yie gorngv nyei mbuo mienh nyei naaiv Meiv Guoqv deic-bung fingx hnangv nor. Yiem wuov Ging-Sou yiem Ti^mo^tai Sou ninh gorngv, mbuo zuqc goux oc, weic zuqc mbuo zieqv duqv winh ninh mbuo nyei en-zingh. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei oc, mbuo bun naaic zoux haaix nyungc oc? Maaih deix mienh bun naaic laaic duqv gorngv zoux haaix nyungc. Zeiz lorqc, naaiv maaih douz maaih ziex nyungc zuqc longc ndaangc mbuo biauv nor. Mv baac mbuo bun Tin-Hungh naaic weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh, mv maaih saau mv maaih funx. Mbuo bun naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo siou jaaix ga'naaiv mbuo zuangx yiem wuov. Naaiv naaic jienv nyei bun taux mbuo hoqc taux oc. Mv zeiz gorngv mienh oix longc daaih heuc mbuo bun. Naaic mbuo zuqc hiuv duqv naaic, Tin-Hungh zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Tin-Hungh hnamv oc, ninh bun. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc oc, bun mbuo mangc taux oc. Mbuo hoqc taux hnamv Tin-Hungh nyei jauv, hnamv naaic zuqc bun nyei. Naaiv hnangv nor, yie hnamv gorngv meih lorqc, mv baac yie mv maaih haaix nyungc oc. Zoux domh mienh nyei mienh, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo bun nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo siev jienv nyei mbuo nyei maengc, mbuo bun ga'naaiv ninh mbuo zoux ziex nyungc. Hnamv naaic gorngv duqv hungh heic nyei oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo loc gorngv taux hnamv. Ging-Sou ninh gorngv hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv korv-lienh, hnamv maiv heiv waaic nyei sic. Hnangv nor, mbuo buatc mienh zoux waaic nyei sic, mbuo maiv heiv taux ninh mbuo zoux nyei sic, mv baac mbuo zuqc heiv taux dauh mienh. Mv baac mbuo mangc taux naaic, hnamv naaic bun naaic. Maaih deix mienh gorngv, O dorn aac, yie hnamv gorngv meih oc, mv baac nyei ga'naaiv yietc ndorn nyaanh mv bun yietc seix. Meih, yie gox daaih meih mv mangc yie daic nor, meih mv duqv lorqc. Hnamv faaux. Mv baac se gorngv, O dorn aac, yie hnamv gorngv meih, yie mv maaih haaix nyungc lorqc, haaix nyungc maaih yie bun meih mi'aqv. Meih mv zuqc gorngv taux meih hnamv oc, ninh mbuo hiuv duqv. Weic hnamv bun oc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, ninh corc ninh Dorn bun. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo mbuoqc Tin-Hungh naaic, mbuo hungh heic gorngv bun oc. Naaiv naaic hungh heic gorngv, se gorngv mbuo gorngv taux hnamv oc, da'yietv nyungc bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh, da'nyeic nyungc fongc horc dongh mbuo maaih jaaix jiex bun Tin-Hungh. Ging-Sou waac ninh hnangv nor mengh nyei oc, weic zuqc cong-mengh nyei mienh hnangv nor, cuotv naaic ga'nyiec deix naaic hungh heic nyei bun mbuo mangc taux. Mbuo mangc taux, se gorngv mv deix i nyungc jiez gorn mbuo mv zoux nor, aqc duqv dingh nyungc bun mbuo nyei, bun mbuo nyei maengc naaic hnangv nor mbuo mangc taux. Cong-mengh mienh mv daan gorngv ninh mbuo lorz, mv daan gorngv ninh mbuo bun jaaix jiex ga'naaiv Tin-Hungh oc. Cong-mengh nyei mienh oc, ninh mbuo gan fai muangx Tin-Hungh. Mbuo jangx jienv oc, ninh mbuo guai nyei mienh yiem dongh bung daaih, maaih dauh hungh nyei naaiv deic-bung gorngv oc, se gorngv meih taux daaih lorz buatc nor, meih daaih mbuox yie. Meih mv mbuox yie, yie mingh baaix oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv dauh mienh gengh gorngv zien fai goiv gorngv nduov ninh mbuo. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv muangx dauh hungh nor, da'baav dauh hungh haih daix ninh mbuo. Ninh mbuo oix zuqc ginv oc. Oix zuqc ginv muangx Tin-Hungh fai oix zuqc ginv gan Tin-Hungh fai ginv muangx dauh hungh. Baamh gen nyei mienh, cong-mengh nyei mienh, wise men naaic, ninh mbuo muangx fai ei Ziouv nyei waac. Weic zuqc Ziouv nyei waac gorngv maaih dauh hungh oix cuotv seix daaih yiem wuov Mbetc^le^hem Mungv. Ninh mbuo ziouc mingh oc, yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov maaih dauh hungh cuotv seix, ninh mbuo buatc heix cuotv daaih ninh mbuo gan jienv mingh, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hnamv taux ninh mbuo deic-bung oc, zoux hungh nyei mienh, yiem dongh bung mienh camv gorqv, yie mbuo, mbuo mingh haaix aqv? Mbuo ziangh guanh nyei mienh dorh jienv mbuo lorh torh, dorh jienv jiem, ndie-ndaang ziex nyungc mingh. Mbuo yietc guanh nyei mienh mingh haaix aqv? O, yie mbuo mingh lorz hungh baaix. M'dauh hungh cuotv seix 320 hnyangx ziangh hoc, douc waac mienh gorngv maaih dauh hungh cuotv seix yiem Mbetc^le^hem. Yie mbuo mingh wuov baaix ninh. Aa, mbuo naaic jauv naaic go naaic aqc duqv mingh. Mbuo naaic mv gamh nziex mienh haih lungv mbuo. Mbuo mingh naaic mv kouv. Mbuo guangc jienv mbuo hmuangv doic yiem biauv naaic zoux haaix nyungc aqv? Mbuo zoux haaix nyungc mingh nzengc naaic aqv? Ninh mbuo mv gunv mienh hnangv nor gorngv baac weic zuqc ninh mbuo maaih cong-mengh nyei mienh, ninh mbuo zaah liuz, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, siev jienv ziangh hoc mingh. Mbuo jangx jienv ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo taux wuov Yesu Giduc nyei ziangh hoc naaic, Yesu zungv aav lamh duqv 2 hnyangx nyei ziangh hoc aqv. Weic zuqc Helotv Hungh daix 2 hnyangx ga'ndiev maengx nyei fu'jueiv daic nzengc. So naaic ziangh hoc jauv naaic mv zeiz gorngv mingh dangh hnangv taux nyei aqv. Deix baav mingh ziex hlaax nyieqc nyei zungv hiuv duqv. Mv baac ninh mbuo muangx jienv Tin-Hungh nyei waac liuz, ninh mbuo taux wuov mingh oc, ninh mbuo baaix liuz Yesu. Tin-Hungh aengx gorngv mbuox ninh mbuo mv dungx yangh loz-jauv nzuonx, weic zuqc dauh hungh naaic oix daix Yesu, heuc ninh mbuo yangh ganh diuh jauv. Ninh mbuo zuqc ginv oc, ninh mbuo ginv muangx Yesu nyei waac. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih camv gorqv. Norm-norm ziangh hoc yietc hnoi naaic mbuo mv gaengh zueiz naaiv oc, maaih ziex dauh mienh gorngv ziex nyungc waac mbuox mbuo mi'aqv. A'ndorm maaih dauh mienh gorngv mbuox mbuo, O, ih hnoi mbuo mv duqv mingh naaic buoqc zaangc daaih caux yie mbuo nziaauc fai daaih zoux naaiv zoux wuov. Maaih dauh mienh gorngv mbuox naaic mbuo nyei. Mv baac yiem nor hoc mbuo zuqc ginv oc, ginv muangx Tin-Hungh waac. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh waac fai mbuo ginv zoux ganh nyungc. Mbuo nyei maengc naaic da'hnangv nor, norm-norm ziangh hoc naaic oix zuqc maaih ginv nyei ziangh hoc. Mbuo ginv muangx Tin-Hungh fai ginv muangx mienh. Tin-Hungh nyei waac naaic mbuox mengh yiem ninh nyei Ging-Sou oc. Sortv Ging-Sou mengh nyei naaic mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic zuqc hnangv nor, nyungc-nyungc cuotv daaih mbuo buatc nyei. Nyungc-nyungc cuotv daaih oc, mbuo buatc yietc nyungc mbiuv mengh nyei gorngv ninh mbuo benx cong-mengh nyei mienh weic zuqc ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yietc mouz setv mbuo jangx duqv oc, sai-gorx mbuo, mienh heuc ninh mbuo mv duqv zunh kuv fienx oc, heuc mv duqv zunh kuv fienx, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac zunh, mv haih ei baamh mienh. Zoux mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc ei Tin-Hungh da'yietv oc. Jienv jiex, mbuo mv zeiz gorngv muangx taux mienh gorngv nyei jauv. Yiem mbuo maengc naaiv mv zeiz gorngv zoux nyei. Maaih deix mienh gorngv, Oix zuqc fair, baengh fim. Oix zuqc zoux sic baengh fim nyei jauv. Yiem zuiz bieqc daaih baamh gen nyei ziangh hoc, yiem E^nden Huingx nyei ziangh hoc taux ih zanc naaic mv baengh fim nyei jauv. Weic zuqc mv zeiz gorngv fair, oix zuqc zoux zuqc hnangv. Yiem naaic daaih weic zuqc haaix nyungc? Mouz laanh mienh gorngv, Ov, naaic mv hnangv nor mv baengh fim, hnangv nor mv baengh fim. Mbuo haiz mbuo nyei fu'jueiv nyei oc, mbuo bun ga'naaiv diqc daaih gorngv, Ov, naaic mv fair, mv baengh fim. Zoux haaix nyungc ninh mbuo hnangv nor gorngv? Weic zuqc yiem zuiz taux ih zanc naaic mv maaih haaix nyungc baengh fim nyei jauv. Mv baac mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc zoux zuqc. Weic zuqc baamh mienh naaiv mbuo buatc mbuo nyei deic-bung oc, haaix nyungc oix zoux fair. Zoux fair nor, ov, haaix nyungc baac mbuo buatc mbuo nyei saengv, mbuo nyei deic-bung naaic ih zanc maaih ziex nyungc zuiz zoux gau hoic gau. Maaih deix mienh laaic oix zoux fair nor, nziex naaic la'duqv gorngv longx bun ninh mbuo ganh nor, jiez gorn hoic ninh mbuo ganh nyei maengc, liuz hoic ninh mbuo ganh fu'jueiv maengc. Liuz taux setv mueiz oc, yietc doic i doic jiex mingh oc, ninh mbuo nzauh taux, nyiemv taux, hnyouv mun taux, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo oix fair. Hnangv mbuo mangc taux Washington State oc, mbuo hiuv duqv aqv. Mbuo buatc taux maengc naaic hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, jienv nyei cong-mengh mienh naaic ninh mbuo gan jienv Ziouv nyei heix oc. Ninh mbuo buatc ninh mbuo gan jienv mingh, ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh waac. Zinh ndaangc oc, dongh norm heix taux wuov mingh hnangv ninh mbuo mangc mv buatc mi'aqv. Ninh mbuo buatc cuotv yiem go nyei oc, ninh mbuo mingh taux wuov liuz mv buatc norm heix. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo bieqc ninh naaic liuz, ninh mbuo naaic baac ninh mbuo cuotv daaih oc, aengx buatc norm heix aengx cuotv daaih dorh jienv ninh mbuo mingh taux wuov norm dorngx dingh jienv wuov. Kungx Tin-Hungh ganh haih dorh mbuo lorz duqv buatc ninh. Mv maaih haaix dauh haih lorz duqv buatc Tin-Hungh. Weic naaiv mv gunv gorngv mbuo maaih hnyouv lorz mv baac kungx Tin-Hungh ganh haih lorz, dorh jienv mbuo lorz buatc Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh nyei Singx Lingh, Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux Tin-Hungh longc ninh nyei, ninh zeix daaih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh longc ninh zeix daaih ga'naaiv heix fai ni, longc ziex nyungc ga'naaiv dorh jienv oc, nuqv taux bun mbuo haih lorz duqv buatc Tin-Hungh. Ih zanc Tin-Hungh longc ninh nyei waac bun mbuo nuqv taux, bun mbuo haih lorz ninh, bun mbuo haih gan ninh, haih ei ninh yiem ninh nyei waac. Weic naaiv jienv nyei sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac, zuqc ei Tin-Hungh waac. Ging-Sou naaiv jienv nyei bun mbuo, m'deix waac meih maaih jienv zoux mv cuotv haaix nyungc lorqc. Maaih deix mienh laaic duqv ninh mbuo maaih jienv an jienv wuov njongc haeqv mienv nor. Nor maaih jienv yiem biauv daaih mienv haih hoic ninh mbuo mv bei nor, taux nzunc nor zuqc puotv nie-mbung cuotv nzengc oc, mv zeiz hnangv nor. Zeiv sou naaic mv haih tengx yietc nyungc meih. Tengx duqv meih weic zuqc meih doqc m'deix waac liuz, meih ei jienv m'deix waac zoux yiem meih nyei maengc. Weic zuqc meih doqc m'deix waac tengx duqv meih liuz, m'deix waac haih yienc meih nyei maengc daaih. Weic zuqc m'deix waac naaic maaih Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei waac haih yienc, weic zuqc ninh nangh nyei waac yienc meih nyei maengc daaih bun meih haih zuangv Tin-Hungh hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, mbuo zuqc gan, mbuo zuqc ei. Mv baac naaic benx ginv nyei jauv. Mv maaih haaix dauh aapv meih oc. Mienh haih njaaux meih nyei, mbuox meih zoux longx nyei sic. Hnangv naaiv yie hnamv zaaic nyei, nzunc baav yie hnamv zaaic zoux haaix nyungc mbuo baamh mienh hnangv nor. Se gorngv maaih longx nyei sic, maaih dauh mienh njaaux meih heuc zoux longx nyei sic naaic, meih zuqc hnyouv zipv. Mienh heuc meih mv duqv zoux naaiv oc, hnangv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo mv duqv zoux naaiv. Mienh hnamv meih nyei, mbuox meih gorngv heuc mv duqv zoux naaic, meih gorngv, dauh mienh oc, gunv yie, oix mbuox yie zuqc hnangv naaiv zoux. Maanc toi ninh oix meih zoux longx nyei sic. Maaih haaix dauh mv oix maaih wangc siangx nyei maengc? Maaih haaix dauh mv oix maaih wangc siangx nyei hmuangv doic? Maaih haaix dauh mv oix maaih wangc siangx nyei, yietc doic jiex doic nzipc jienv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv? Mouz laanh mienh maaih nyei. Mv baac ninh mbuo mv oix ei Tin-Hungh nyei waac. Mv oix ei Tin-Hungh waac weic zuqc Tin-Hungh waac gunv ninh mbuo fai ninh mbuo laaic duqv. Yiem mv maengx oc, yie mbuo hoqc taux, se gorngv mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv, oix zuqc maaih 10 nyungc. Yiem Yaagorpc Sou, Yaagorpc Sou da'feix zaang da'cietv yiemc taux da'ziepc nyungc, oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh oix zuqc maaih 10 nyungc zoux. Nor da'yietv nyungc ninh gorngv taux gorngv oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, oix zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh, oix zuqc hnyouv mun taux zuiz, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Yaagorpc ninh hnangv nor gorngv taux mbuo, oix duqv Tin-Hungh fuqv nyei mienh oix zuqc hnangv nor. Mv baac mbuo oix hungh heic nyei, mbuo hungh heic Tin-Hungh. Haaix jangx Tin-Hungh mbuo heuc ninh tengx mbuo, nduov ninh tengx mbuo. Mv zeiz hnangv nor, Tin-Hungh naaic mv hnangv nor. Cong-mengh nyei mienh ei jienv oc, mv daaih gorngv ei jienv hnangv, ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac zoux. Mbuo buatc mengh nyei oc, Helotv ninh hnangv nor heuc daaih mbuox yie. Yie zoux hungh, lorz buatc daaih mbuox yie, yie mingh daix oc. Mv baac liuz Tin-Hungh mbuox ninh mbuo mv duqv mbuox, heuc ganh diuh jauv nzuonx. Hiuv duqv taux qiex jiez gorngv fungc aqv. Heuc ninh baeng mingh taux oc, mingh taux wuov, haaix dauh fu'jueiv 2 hnyangx ga'ndiev maengx daix nzengc. Yiem, mv zeiz gorngv yiem norm laangz hnangv, yiem buov horngh daix nzengc. Douc waac mienh yiem loz-ngaengc waac gorngv oc, meih mbuo haiz taux mienh bungx sing bungx qiex nyei nyiemv yiem mbuo nyei horngz. Yiem mbuo horngz naaic mbuo haiz mienh bungx sing bungx qiex nyei nyiemv maaih norm ziangh hoc gengh doix nzengc cuotv daaih oc. Ninh mbuo ziangh norm horngz yiem buov horngh naaic, weic zuqc 2 hnyangx nyei fu'jueiv maengx ga'ndiev maengx daix nzengc. Helotv Hungh hnangv naaiv daix ninh mbuo, weic zuqc ninh qiex jiez haic oc. Weic zuqc samx heix mienh ninh gorngv heix cuotv daaih ninh mbuo buatc naaic, aav lamh maaih 2 hnyangx ziangh hoc ninh mbuo daaih hnangv nor. Wuov zanc mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie ei jienv Ziouv gorngv nyei waac zoux yiem yie nyei maengc fai, fai yie nzauh taux mienh gorngv oc? Yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo haih bungx hnyouv nyei. Se gorngv mbuo yiem naaiv, naaiv zorqv mbuo buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux naaic, mbuo maaih jiu-baang mienh a'hneiv tengx jienv mbuo fongv jienv. Zoux zuqc nyei jauv naaic mbuo maaih jiu-baang mienh tengx mbuo dengv jienv, tengx jienv cui jienv bouh jienv mbuo zuqc nyei jauv naaic hnangv nor. Mv baac zoux waaic nyei jauv oc, hoic zuqc ganh nyei maengc, ganh zuqc ndaam-dorng oc, yiem ganh nyei maengc hnangv nor. Mbuo buatc nyei, nyungc baav hiev oc, mienh haih tengx nyei, nyungc baav hiev maiv ganh zuqc ndaam-dorng. Orqv nyei jauv, zuiz nyei jauv hoic zuqc ganh nyei maengc weic zuqc mbuo zoux nyei aqc bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv, maaih Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv maaih Tin-Hungh tengx mbuo naaic, mbuo fu nzauh taux diuh nyungc hoic mbuo. Mv baac se gorngv maaih Tin-Hungh dingc mbuo zuiz naaic, mbuo fu nzauh, mbuo fu haih gorngv maaih mienh haih tengx duqv haaix nyungc mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Ging-Sou naaic mouz norm ziangh hoc mbuo buatc hnangv nor. Se gorngv maaih Tin-Hungh tengx nyei mienh, ninh mbuo mv gamh nziex taux haaix nyungc, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc. Mv baac se gorngv Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz naaic, mv gunv ninh mbuo biaux taux ndau, baac ninh mbuo biaux mv ndutv. Tin-Hungh dingc hnangv nor. Naaiv jienv nyei mbuo, mbuo nyei maengc oc, yiem mbuo jiu-baang, mbuo nyei mauv, mbuo nyei mouz deic hnangv nor. Yiem norm Christmas naaiv bun mbuo lorz Tin-Hungh longc nzengc hnyouv lorz, bun mbuo haih bun Tin-Hungh, fongc horc Tin-Hungh doz jaaix jiex mbuo maaih nyei bun Tin-Hungh, yaac bun mienh fih hnangv. Liuz zuqc hnoi bun mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Wuov nzunc mbuo naaic gaax, yie hoqc liuz mv deix hnangv naaiv, ih hnoi yie hoqc liuz yie zuqc hnangv nor zoux. Yie hoqc liuz mv deix naaiv, yie haiz liuz naaiv, yie zoux liuz leiz baaix nyei fai? Mv zeiz oc. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mv zeiz gorngv daaih taux benx leiz liuz mbuo nzuonx mingh ziangx, mv zeiz. Mbuo daaih naaiv naaic weic zuqc mbuo haiz kuv fienx liuz mbuo nzuonx mingh ei jienv. Mbuo oix zuotc jienv cong-mengh nyei mienh zoux weic zuqc mbuo oix maaih cong-mengh. Mbuo haih hnangv ninh mbuo nor zoux oc. Yiem da'yietv jiex norm Christmas ninh mbuo zoux oc. Ih zanc 2000 hnyangx jiex daaih nyei Christmas oc, mbuo yaac haih zuotc jienv ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mbuo haih longc nzengc mbuo nyei hnyouv lorz Tin-Hungh. Mv daan naaiv, mbuo yaac haih fongc horc dongh jaaix jiex nyei mbuo maaih bun Tin-Hungh. Jaaix jiex naaic mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei ziangh hoc. Mouz laanh mienh haih fongc horc biaa nyungc yiem mbuo nyei maengc. Fongc horc da'yietv oc, mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo nyei zingh ginx dongh mbuo ziangh nyei, deix mbuo nyei ziangh hoc oc. Liuz mv daan hnangv, mbuo nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic. Liuz da'hmz nyungc oc, mbuo nyei zinh zoih mbuo haih bun Tin-Hungh. Deix biaa nyungc naaic weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc hungh heic nyei jiez gorn yiem nzih, liuz jiez gorn yiem jieqv buoz haaix dauh haih jangx duqv nyei oc. Mbuo nyei ziangh maengc, zingh ginx, ziangh hoc, zingh nyeic, zinh zoih hungh heic nyei bun taux Tin-Hungh. Mv baac liuz hnangv Tin-Hungh longc heix oc, Tin-Hungh longc heix dorh naaiv deix mienh daaih lorz Yesu. Ih zanc Tin-Hungh longc ninh nyei waac dorh mbuo mingh lorz Yesu. Tin-Hungh longc meih mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac mingh mbuox mienh daaih lorz Yesu. Weic naaiv mbuo se daaih cuotv mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Zoux haaix nyungc mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv oc? Weic zuqc mbuo benx yietc nyungc dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei, yietc nyungc dongh Tin-Hungh longc nyei, Tin-Hungh dongh mv nqemh longc mbuo nyei, dorh mbuo mingh, mbuox mienh daaih lorz Yesu hnangv Tin-Hungh longc heix nor, sortv Tin-Hungh haih longc saeng-kuv oc. Mbuo buatc zinh ndaangc maaih dauh mienh nor, fin-mienh dangv jienv oc, bun ninh heuc ninh mv duqv mingh, ninh mv mingh oc, ninh mv muangx, ndiqv ninh saeng-kuv oc. Ninh saeng-kuv oc, buatc jienv fin-mienh mv baac ninh zungv hiuv. Ninh saeng-kuv daaux nqaang nzunc daaih caux ninh gorngv. Mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh haih longc ninh zeix daaih nyei ga'naaiv, longc heix, longc ziex nyungc oc. Mv baac ih zanc Tin-Hungh longc ninh nyei waac longc mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Weic naaiv mbuo mingh taux naaic jienv nyei bun mbuo mbuox mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Kungx kuv fienx hnangv oc, bun ninh mbuo duqv zipv nyei dongh yietc liuz mv haih zitc. Kungx kuv fienx hnangv oc, bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Kungx kuv fienx hnangv oc, bun ninh mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx yiem naaiv seix zaangc naaic. Mv daan gorngv ih gitv lungh ndiev mv baac nqa'haav hingv wuov seix. Naaic jienv nyei bun mbuo, Tin-Hungh mv daan longc mbuo, laengz zingh nyei Tin-Hungh bun mbuo haih juangc jienv, haih lorz qangx mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Zorqv mbuo zoux kouv oc, mbuo jangx jienv. Maaih deix mbuo jiez sin daaih nziouv gorx lungh njang mbuo zoux oc, mbuo jangx taux Tin-Hungh longc mbuo, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, Tin-Hungh bun mbuo maaih buoz haih dongz, Tin-Hungh haih bun mbuo haih jiez sin daaih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei bun mbuo haih hnangv nor. Mbuo buatc maaih ziex dauh mbuo nyei gorx-youz dongh ninh hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei mv baac ninh mbuo mv haih dongz deix ni, maaih baengc deix ni, feix duqv ninh mbuo. Maaih dauh mienh ninh hnangv yangh jauv ninh gorngv feix duqv, se gorngv nyungc-nyungc ninh laengz bun nzengc weic zuqc ninh jaiv hnangv zoux gong, nyungc-nyungc ninh maaih nyei ninh laengz bun nzengc, se gorngv ninh haih jiez sin daaih yangh nzunc jauv. Mbuo mv hiuv duqv mbuo maaih nyei zuov taux mbuo ndortv mingh. Zorqv Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei, mbuo zuqc longc weic Tin-Hungh. Yiem wuov gitv lungh ndiev oc, yiem wuov gitv lungh ndiev 2000 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, caux ih gitv lungh ndiev oc, fih hnangv nyei. Baamh mienh aeqv, maaih buo nzangc mienh. Maaih buo nzangc mienh dongh ninh mbuo gorngv taux Yesu jauv, maaih buo nzangc mienh dau taux Yesu. Maaih buo nzangc mienh ninh mbuo respond taux Yesu. M'daaih hnangv dong bung mienh caux Helotv wuov fingx caux zoux sai mienh, zoux Faa^li^si mienh, m'daaih maaih doix-doix mienh, gitv lungh ndiev maaih buo nzangc mienh hnangv nor dau taux. Ih zanc mbuo nyei deic-bung hnangv nor, da'yietv nzangc mienh oc, maaih deix ninh mbuo hnangv Helotv wuov nyungc mienh nor, ninh mbuo doix-dekc zoux doqc Yesu nyei mienh, hostile oc. Wuov nyungc mienh ninh mbuo buatc deic-bung camv gorx haiz taux Yesu nyei mbuox nor, ninh mbuo nzorng, ninh mbuo gorngv doqc, zoux doqc, yietc zungv zungv hiuv duqv taux Yesu jauv, zungv haiz taux, zungv buatc jiex Yesu mienh hiuv duqv Yesu jauv, mv baac haiz taux Yesu nyei mbuox ninh mbuo nzorng, ninh mbuo oix daix. Hnangv mbuo mangc taux ziex norm Janx-Gorx-Beu deic-bung oc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Maaih ziex nzangc mienh yiem mbuo deic-bung daaih hnangv nor, gorngv taux Yesu jauv ninh mbuo zungv mv hiuv duqv. Maaih deix ninh mbuo buatc taux Yesu mienh zoux mv benx nyei jauv, zoux mv cing-nzengc jauv, zoux waaic nyei jauv, ninh mbuo gorngv ninh orv daaih yietc zungv mienh hnangv nor, daanh ziex nyungc gorngv doqc Tin-Hungh jauv, Tin-Hungh nor yietc liuz. Maaih deix hnangv Helotv wuov nyungc mienh nor, lorz Yesu oix lorz daix. Maaih deix hnangv Faa^li^si mienh, hnangv sai mienh nor, ninh mbuo mv gunv, mv gunv mv goux, ninh mbuo mv gunv taux. Janx nyei waac gorngv indifferent. Mv gunv Yesu, gorngv taux Yesu jauv ninh mbuo mv gunv taux. Zuiz jauv ninh mbuo mv gunv taux. Yiem hnoi funx hnoi dongh nyungc mienh. Yesu daaih taux, Yesu cuotv seix ninh mbuo yiem jienv juangc norm laangz mv mingh mangc taux. M'daaih hnangv wuov gitv lungh ndiev nor, ih gitv lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Maaih deix mienh naaic mv gunv taux lorqc, meih gorngv taux Yesu jauv ninh mv gunv taux ninh mbuo. Maaih deix ninh mbuo nzorng taux Yesu jauv, maaih deix naaic mv gunv mv goux taux. Mv baac mv gunv ninh mbuo mv gunv mv goux taux, mv baac mbuo nyei gong mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux, bun ninh mbuo maaih hnoi souv jienv Yesu nza'hmien, ninh mbuo mv dorngx jaiv sin gorngv yie mbuo laangz maaih sienx Yesu nyei mienh, mv baac mv haiz ninh mbuo daaih taux jiex yie mbuo biauv mbuox yie mbuo. Yesu haih gorngv mbuox ninh jiex daaih hnangv, zinh ndaangc ninh taux mbuo biauv mingh oc, mbuo zungv mv oix longc ninh bieqc, mv oix mbuox ninh, ninh mbuo tutv nqoi nie oc, ninh mbuo hatv nqoi nie hnangv yie mbuox ninh mbuo nor. Se gorngv haaix buonc mienh mv zipv meih oc, mingh taux wuov hatv nqoi nie liuz guangc jienv nie wuov, ninh mbuo ganh ndaam-dorng, weic zuqc So^ndom Go^mo^laa zuqc dingc zuiz zungv mv ndongc ninh mbuo zuqc dingc. Weic zuqc se gorngv Tin-Hungh mv dingc deix mienh nyei zuiz nor, So^ndom caux Go^mo^laa mienh, Go^mo^laa mienh haih guaix ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mv baac deix mienh duqv mienh mbuox taux ninh mbuo liuz, ninh mbuo mv goiv hnyouv, ninh mbuo maiv dorngx jaiv sin. Yiem Tin-Hungh nza'hmien, Ging-Sou naaic hnangv gorngv jienv mengh mbuox mbuo, ninh mbuo mv gunv taux. Meih mbuox nyei taux ninh mbuo mv gunv taux Tin-Hungh jauv. Mv baac maaih da'faam nzangc mienh oc. Da'faam nzangc mienh hnangv dong bung maaih cong-mengh nyei mienh. Mv deix wise men, mv deix dong bung nyei mienh oc, go gormx fungc aqv, ninh mbuo haiz taux, ninh mbuo buatc taux, ninh mbuo zaah taux gorngv Yesu cuotv seix. Ndongc haaix go baac ninh mbuo siev jienv ninh mbuo maengc, siev jienv nyungc-nyungc, dorh jienv lorz Yesu, lorz jienv mingh, lorz gorngv buatc Yesu daaih, lorz Yesu daaih baaix. Baaix liuz ninh mbuo maaih nyei jaaix jiex nyei, ninh mbuo dorh daaih fongc horc Yesu. Fongc horc liuz Yesu, ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem ninh mbuo maengc. Meih hnamv gaax maah, mv deix mienh nzuonx daaih oc, nzuonx mingh taux ninh mbuo deic-bung oc, ninh mbuo zoux jien fouv nyei mienh, zoux hlo mienh, zoux guai mienh. Ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo buatc Yesu, maaih mbu'ziex dauh mienh haih daaih muangx, maaih mbu'ziex dauh mienh sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo hnangv mv hiuv duqv, zuov taux mbuo taux tin-dorngh mbuo mv hiuv duqv, mv baac sienx dingc gorngv mv deix mienh hnangv nor mbuox nyei. Wuov nzunc hnoi yie buatc gorngv taux mbuo, zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev caux gitv lungh ndiev maaih buo nzangc mienh. Hnangv nor meih mbuo dongh haaix nzangc mienh? Yie hnamv jienv gorngv mbuo benx dongh wuov cong-mengh nyei mienh. Mbuo dongh maaih cong-mengh nyei mienh, mbuo lorz Yesu Giduc baaix. Mv daan gorngv lorz Yesu Giduc baaix hnangv, meih mbuo lorz ninh liuz mbuo oix fongc horc jaaix jiex nyei ga'naaiv bun ninh. Fongc horc mbuo nyei maengc, mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh bun ninh. Liuz mbuo yaac ei jienv ninh nyei waac zoux, weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh. Meih mbuo yaac haih hnangv zinh ndaangc wuov deix dong bung mienh, dong bung cong-mengh nyei mienh daaih nor, longc cong-mengh fongc horc. Ninh mbuo maaih cong-mengh daaih, ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo maengc daaih fongc horc ninh mbuo nyei maengc, fongc horc ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Ninh mbuo lorz, ninh mbuo ziouc buatc. Ninh mbuo buatc daaih, ninh mbuo ziouc bun jaaix jiex nyei, weic zuqc ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnangv nor mbuo ni, hnyangx jiex hnyangx mbuo hnangv nor fai? Mbuo lorz buatc daaih wuov deix mbuo hnangv nor? Lorz buatc liuz Tin-Hungh wuov deix mbuo hnangv nor? Hnyangx jiex hnyangx daaih hnangv nor jiex jienv mingh fai? Mbuo yietc hnyangx mbuo haih jorm hnyouv taux Tin-Hungh camv jienv mingh? Yietc hnyangx jorm hnyouv taux Tin-Hungh camv jienv mingh fai? Mbuo zieqv duqv ninh nyei en zingh, zieqv duqv ninh nyei maengc yiem mbuo nyei maengc zoux gong. Tin-Hungh naaiv ninh mv gorngv baeqc oc. Ninh nyei waac hnangv nor gengh hnangv nor. Se gorngv haaix dauh mienh ei jienv ninh nyei waac cuotv daaih, mbuo buatc cing nyei ninh maengc gengh hnangv nor cuotv daaih. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv ninh nyei waac, mv ei ninh nyei waac oc, mbuo gengh buatc ninh nyei gorngv nyei waac gengh doix nzengc wuov, zaih dangh nziouv zanc yiem mbuo nyei maengc hnangv. Naaiv ninh nyei waac naaic hnangv nor. Mbuo haih kaux duqv wuonv. Hnangv nor mbuo juangc jienv laengz zingh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, meih en zingh gengh longx haic. Yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie nyei zuiz. Zaangc Diex, se gorngv yie ganh nduqc dauh yiem naaiv, meih zungv daic. Mv baac yie laengz zingh meih, meih daic weic lungh ndiev mienh. Meih hnamv haic lungh ndiev mienh, meih cingx zorqv meih ndoqc Dorn. Yie mbuo Iu-Mienh benx yietc fingx hnangv. Meih daic weic yie mbuo. Zinh ndaangc yie mbuo lorz mv buatc jauv, dingx laaih mingh yie mbuo zaangc zienh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, zaangc ziex nyungc. Mv baac laengz zingh bun yie mbuo m'zing, maaih norm ziangh hoc yie mbuo m'zing duqv nqoi daaih. Mv gunv gorngv zinh ndaangc yie mbuo m'zing maengh mienh, m'zing duqv nqoi daaih haih buatc njang, haih hiuv duqv Ziouv, weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo maengc, weic zuqc maaih dauh mienh dorh kuv fienx daaih mbuox taux yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo mbenc jienv oix mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Maaih deix ninh mbuo hnamv jienv yiem ninh mbuo hnyouv daaih fai mv daaih. Maaih deix ninh mbuo mv gaengh daaih jiex, maaih deix ninh mbuo daaih jiex nyei, hnyangx jiex hnyangx ninh mbuo haiz jiex nyei. Mv gunv hnangv nor, mv baac Zaangc Diex, nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei bun yie mbuo nuqv taux meih nyei njang-laangc, nuqv taux kuv fienx gorngv, Zaangc Diex, yie mbuo oix ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx weic bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz gorngv bun ninh mbuo daaih haiz daaih muangx daaih hnangv, mv baac bun ninh mbuo haih duqv zipv, liuz bun ninh mbuo haih duqv njoux, weic zuqc ninh mbuo haih duqv caux yie mbuo yiem wuov tin-dorngh. Naaic se jaaix jiex jienv jiex nyei zingh nyeic yie mbuo haih bun ninh mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.